harimwa quelques minutes, 2 à 3 jusqu'à 5 minutes, ili ndjo mwambiyani ye ibada nkuu duniani, ne namna mndru akohifanya, no utukufu wahayo. Ze aya zamba ukana, Mnyezi Mngu ngwelezo: إن في خلق السماوات والأرض. Hakika ho muumbwa ze mbingu zo mfukare. واختلاف الليل. إن, hakika, في خلق السماوات والأرض. Hakika ho muumbwa waheze mbingu saba. والأرض, neze ardhwi zinu. Ze ndrongoo zilo ho mbinguni, neze ndrongoo zilo harimwa ye ardhwi inu. Ye miro ya madji, ye miri, ye mawe, ye milima, ye zembe, eze ndrongoo zilo harimwa ye dunia inu, neze mbingu. واختلاف الليل والنهار. No mshanje wahe masihu ne mitsana. Enge shanje wodje. Ye masihu ngayadja wodje. Ye mitsana ngedja wodje. Namnadje le djuwa litso urate. Usiku radju hambilwa le djuwa kapvatsi. Hawe masihu kayatsi. Namnadje watso urate. اختلاف الليل والنهار. Ndo mshanje wahe mitsana ne masihu. Yendao harimwa règle. Yatsuparo rate. Omwenje wotso rate urengwa. Wetsofanya gari lende lirate iharo patsa. Avion yotso rate irendedje. Gari lirate. Métro irate. Tsidjindwe pvi irate. Ye ampoule irate. Montre yotso rate iharo henda. Haina mba ndrongoo ilo duniani pvanu yotso ukana mba ndrongoo yende irate usiku. Namnadje ye mitsana ne masihu. Randzu wakati uwo, ikhtilaf itsingo badiliha yatsuparo rate. Nde namna ile itsingo henda. Wakati udja ishanje, ula udja ishanje. Ye masihu yadja, mitsana yadja. Mnyezi Mungu hamba, واختلاف الليل والنهار. No mshanje, no mbadiliho we mitsana ne masihu. Zatsuparo rate. Mnyezi Mungu hamba, لآيات لأولي الألباب. Inu miujuza muhuu. لآيات. Unu muujuza muhuu. لأولي الألباب. Ya haina mwanadamu ulo na akili. Ngebidi yadjuwe uka unu muujuza bo mze. لآيات. Unu msomo. Unu miracle bole. Sha tsi nde hini mndru ni mndru kudjamba iyo normal. Ngwadjamba iyo nde namna yo nature. La, لأولي الألباب. Sha nde wala walo na akili, waesheleyao, ngwadjo ufikiri zindrongoo izo wadjo kasha, ndrongoo za maajabu swafi. الذين, nda wala wandru ikao, يذكرون الله, woka udjuma uvumbuwa Mnyezi Mungu, قياما. Reka wahimi, waswaliyo, reka himi ngwendo, uvumbuwa Mnyezi Mungu. Ambeze ntimizi ze aya, ndjo mwambiyani ila ibada nkuu harimwa ye dunia. Ambeze ntimizi ze aya, ndjo mwambiyani inu ibada hindrini ya mrifanyadje, bo watukufu. الذين, nda wala wandru ikao, يذكرون الله, wo uvumbuwa Mnyezi Mungu. Haina wakati wotsoka udjuma uvumbuwa Mnyezi Mungu ze, imma Qur'ani, imma uradi, imma dua, ni wakati. قياما, eka wahimi. وقعودا, neka wakantsi. وعلى جنوبهم, besho mndru halala katsushinda, sha pvala wetanda djuwa ngedjumo uvumbuwa Mnyezi Mungu. Wanadamu ikao, haini wakati wawona, wotsoka udjumo uvumbuwa Mungu. Besho halala wetanda djuwa. Halala harimwa shiri pvale, utsomwona harimwa shiri pvale, ufikiri pvala, na pvala udo tunda, pvala ngedjumo uvumbuwa Mnyezi Mungu. Udo andza utsengele ukazele jishingo, ngotso sha, subhanallah, subhanallah. Pvala ngedjumo uvumbuwa Mungu. وعلى جنوبهم, besho walala ngwa reposeo. Besho alala si repose, be wedo mtsengela pvala, ngotsodjo sha pvala nguvumbuwa Mnyezi Mungu. Pvala ngena dua pvala ngwambo, pvala ngena uradi pvala wahasi djanuo, pvala ngena Qur'ani pvala ngusomo, pvala halala wono pvala, mama alala. Hakoko alala pvala si repose, basi wedo andza ucontrôler repose ila, pvala tire, pvala wotsodo mtunda pvala, ngutsosiwa, pvala nge harimwa, ngutso vumbuwa Mnyezi Mungu. وعلى جنوبهم. Besho walala, wotsoka udjumo uvumbuwa Mungu. وعلى جنوبهم ويتفكرون. Nde wala wanadamu ikao woka udjuma ufikiria. Woka udjuma uréfléchir na ufikiria. يتفكرون في خلق السماوات والأرض. Woka udjuma ufikiria oharimwa ze mbingu ye namna zaumbwa, neze arudhwi ne dunia inu ye namna yenda. Woka udjuma ufikiria. ربنا, wohamba. ربنا, e Mnyezi Mungu mtukufu, ما خلقت هذا باطلا. Ye dunia inu kudja iumba ha batwala, kudja iumba ha ndrongoo za mafitsi, ndrongoo za black. Inu huiumbu nga objectif. Inu huirumilia ujuzi bo Mungu. ما خلقت هذا باطلا. Kudja umba ye dunia inu ha mafitsi. Inu huiumbu ha ujuzi bo Mnyezi Mungu. Non, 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 non. Allah, tu, Mnyezi Mungu we ni mjuzi. Ni mndru ngushi mwa, ye dunia inu bo Mungu kudja iumba ha mafitsi. Inu huiumbu ha utaalamu. Ngale namna mayingu yakantsi, ngale namna milima, ngale namna ze mbingu, ngale namna arudhwi, ngale namna ze bahari. Yaani, ما خلقت هذا باطلا. Kudjaumba inu ha mafitsi na mzaha, inu huyiumbu ha utaalamu Mnyezi Mungu. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. Huratsihana na swifa mbi bo Mnyezi Mungu. Hutukuha hwende dju. سبحانك. We kuna swifa nyembungufu. Swifa zaho zontsi pia Mnyezi Mungu zo mbole, ndjema. ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Yeri hifadhwi no mndro wa jahannama, bari kubale yezi yahaho wayeumba. Wanadamu ndo wambao, nda wala waamini Mungu, walo na ibada ndjoka heleza, iyo ibada ndrini kali. ربنا, e Mnyezi Mungu. فقنا, eri hifadhwi uri protégé, عذاب النار, no mndro wa jahannam. ربنا, e Mnyezi Mungu mtukufu. إنك من تدخل النار, ye mndru udjo humtriya mndroni, hakika فقد أخزيته, uwo humpatsa aibu. She aya, ربنا, e Mnyezi Mungu. إنك من تدخل النار, mndru utso mwingiza ndrani ya moro, uwo umpatsa aibu. أخزيته, uwo humsisi ntsini. إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. No wandru wadjidhulumu ye maesha hawo, wadhulumu uhayati wahawo djumwa utso kufuru na urenda nayi. Kwatsina wandru wadjo wavukisha, wadjo wasauver ntsu ya kiyama. Kapvatsi mndru udjo siswa ntsini hama nde mndru udjo ndja mndro. Uwo haparwa na aibu. Ye dunia pia wahuone mndroni, ye ngapvo aibu rahani. Humrenda patswa aibu ntsu ya kiyama tule mndroni. Wandru waduone mndro harimwa jahannama, ha fulani nge mndroni. Ya aibu nkuu. ربنا Mnyezi Mungu, إنك من تدخل النار فقد أخزيته. E Mnyezi Mungu mtukufu, wala udjo humtoa harimwa mndro, uwo humpwashe, humsisi ntsini, humsisi ze daraja za ntsini. No wandru wayi kwatsina wandru wadjo wanusuru, wadjo wasaidia. ربنا Mnyezi Mungu. إننا سمعنا. Sha zi aya, mtafsiri zi aya. Ngari wasula harimwa aya verset numéro 94. Riziye, nidjo mweleza ne ibada nkuu harimwa dunia inu, eyo yo dje mndru ufanyadje mwishiliya. Mnyezi Mungu ngwelezo, ye aya ngambao, wala wandru waamini Mungu, wakovumbwa Mnyezi Mungu, wandru wema, wo uomba ze dua zinu. Wo hamba ndi, ربنا, e Mnyezi Mungu mtukufu. إننا سمعنا مناديا. Hakika sisi rishiya mndru uriparo, urelezwe za Mungu na mtrume. ينادي للإيمان. Nguriparo rikane imani, rifanye ndjema, rifanye ze ndjema, rihentsi zembi. ينادي للإيمان أن آمنوا. Rishiya mndru utsi ngorambiya ndrongo za Mungu na mtrume, ukana muamini Mungu, na mfanye djau, na mtowe swadaka, na mfanye djau, na mfanye ibada. أن آمنوا بربكم, na muamini ye Mungu wahanyu. فآمنا, bahi bo Mnyezi Mungu ngaritowa ushahidi uka riamini, rikubali. فاغفر لنا ذنوبنا, ye risamihi madhambi yahatru. وكفر عنا سيئاتنا, uripvanguliye zembi zahatru tsena. وتوفنا مع الأبرار, udjaliye rife pvwadzima no wandru wema. Yaani rife ndro, ripare mwiso mwema, rihundre bonne fin. وتوفنا, eka ngorifisho, eka usirenga ze roho zahatru, basi ngarandzo rife pvwadzima no wandru wema, rife ndro. Sha zi aya zinu, وتوفنا, udjaliye rife wema, rihundre mwiso mwema. وتوفنا مع الأبرار. ربنا, e bo Mnyezi Mungu mtukufu. ربنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا, e bo Mnyezi Mungu mtukufu. وآتنا, uridi tsena, urinike, rive. ما وعدتنا على رسلك. Zila wapromettre ye mitrume wahaho. Warambiye, uka eka rifanya ndjema ngodjo risamihi madhambi, ngodjo ritrambe pvoni, ngodjo risitiri, urinike za kheri. ربنا, e bo Mnyezi Mungu, وآتنا, e rinike. Zila warambiya ngodjo ritola ze tabu za duniani, urinike mariziki, uka we nde mwinyi unika ndro unono, ngasi wawade urinike santé na unono, uka ngarandzo rizaye ngodjo ribula rizaye, uka e madoktora eka washindwa Mnyezi Mungu ngodjo nike shiumbe shahaho, eka fulani ashindwa ngodjo mnika, eka mwanadamu katsina mwaye ngodjo mnika, eka mndru katsina dja, Mungu ngodjo mnika, izo e mitrume huwambiya wadje warambiye, ربنا, e Mnyezi Mungu وآتنا, e rinike. ما وعدتنا على رسلك. Izo waripromettre harimwa e mitrume wahaho wadje warambiye. Warambiye uka ngodjo rinika ize haja zahatru. Warambiye uka eka ngasi wawade ngodjo rinika unono. Be sho e madoktori washindwa ngodjo rinika. Be sho wadjao, eka ngarandzo rizaye, eka ngarandzo maesha, eka ngarandzo djao, eka ngarandzo unono, eka ngarandzo haina randzao. E mitrume wadja warambiya riamini ze ndrongo izo وآتنا. Ye rinike. Ba wende udjuwe zilo rohoni. Ya Allah. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك. Eka usa urinika izo tsena. ولا تخزنا يوم القيامة. Ngaritsahao tsena utsiripatsa aibu entsu ya kiyama. Risitiri ubangweni kiyama. Utsiripatsa aibu ubangweni kiyama. Ya Allah. Quel verset là. Quel verset. Msudje kanga mwonao ze aya namna za bali yeze ndao. ربنا, ebo Mnyezi Mungu. ولا تخزنا يوم القيامة. Utsiripatse aibu. Utsirinike honte yentsu ya kiyama. Ritsonehe na aibu bangweni kiyama. Ritukuze. Ritsende riparwa na aibu ne maadui wariwono resiswa ntsini. Owarandzao watsende wariwono redharaulwa. Utsiripatsa aibu, لا تخزنا يوم القيامة. Utsiripatsa aibu. Utsiripatse aibu hosoni mwaho yentsu ya kiyama. Hosoni mwa dunia, لا تخزنا يوم القيامة. إنك, hauka hakika we bo Mnyezi Mungu, لا تخلف الميعاد. Ye miadi yahaho, ne promesse yahaho, we kwamba ndrabo, ye miadi warenga, we kudo khalifu, we kwende dingoni niyo, we hitekeleza, basi yo hurinika si warumwa wahaho, pvatsu ngariombao izo warambia rihuombe, tsasi ngarizambao, erinike ba wende warambia. ربنا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Watukufu, tsisa tsi tafsiri zila aya. Ena rindjiye oharimwa ila ibada nkuu, meilleure dua, meilleure ibada harimwa edunia inu. Baanda mwasa mweshila ze aya namna hazo. Eka mwelewo kabofu ze aya ngizo na habari kweli, ibidi mndru azifikire ze aya izo. Ibidi mwanadamu eka hazisomo, apvasa mndru ngudjo fikiri uka zila aya ngizo na habari bo fundi. Zibaliya, ze ndrongoo piya, ra dunia ni ra akhira, re maesha rono, zibaliya bo fundi. Eni mndru yasa yeshile tafsiri yahe ze aya, yasa yadjibiwa bwesha, zila aya ne tafsiri yahazo. Na tiniye ze aya izo je e mukado mbili yapvo. Bismillah. Ili ndjo ndjiyo harimwa zila habari zahe ibada nkuu, nde ibada muhimu duniani pvanu, eyo ibada hindri, emndru ufanyaje, emndru yandisa sangapvi hata sangapvi, eyo ufanyiwaje. Na mtiniye je emu ze aya zinu randzi. Eka usa hushila zila aya, usa huelewa zila aya, hukubali uka zila aya ngizo na bagage, hukubali uka zila aya kweli mtrume pvo yahamba uka emndru djo soma ze aya zinu kadja fikiriya, kadja réfléchisse ze aya zinu, omndru yandja shonga, omndru yala hasara, omndru yangamiya. Ah oui, c'est vrai là. Oui, c'est vrai, na mtiniye je emu ze aya zinu, c'est pas, zinu tsi aya za mzaha, mze. Yaani, ngale zindrongoo randzo mfikiri wahe ze mbingu, ye zipvandre za ntsi, ne namna Mngu yakaumba ye dunia yinu, ye namna hazo, ne namna yaani, udje hata we namna wandru Mngu yawasitiri, na wadjoka upatsa aibu, nizo Mngu yaripromete, uka ngudjo rinika, yaani rambiye Mngu ka wende warambiya, ngudjo rinika, ye rinike, utsiripatsa aibu duniani na akhira, utsiri, yaani, ngala aya tsezi, ye risamihe madhambi, basi warumwa, rikubali, uka wende wambiye wandru wadje warambiye dini, pvatsu rikubali izo rambiwa, urishiya ye darasa, risha mawaidha, Mngu hamba dja pvatsu rikubali, ridungu, ye risitiri, ye rinike, ye rifendjao, ye ritukuze, ngala ze aya namna zabaliya ze ndrongoo piya za hweleza ubinadamu. Watukufu wa kheri wa imani. Baanda msa mwishiliya zila aya, ngamdjo unisamiha pvasa rindjiye oharimwa e partie ya pvili. Ye ibada nkuu duniani ndayipvi? Madama msa mwishiya zila aya, ngamono commentaire zindji ngazidjao, waheze je emu ngwatiyao, besho ntsuziona pvo zipvirao hindrini, sha kapvatsi mba tabu, ngamono ze message zahanyu pvo zipvirao. Na rindjiye oharimwa ila ibada nkuu harimwa edunia inu. Eyinu ibada hindrini bo fundi, emndru ifanyaje, emndru yo abudiyaje, ye utukufu wahayo ndri? Ye ibada yinu yo hambwa ibadatu tafakkur. Ibadatu at-tafakkur. Ya salam. Ibadatu tafakkur. Amandzo haina mndru yandze le kalima ilo alimemorize. Ye ibada yambwa ndrini? Ibada at-tafakkur. Ibadatu at-tafakkur. Ye ibada yo hambwa ibadatu tafakkur. Tsiredjeza deux fois, tsiredjeza trois fois, ili umemorize le kalima. Ibadatu at-tafakkur. Ini ibadatu tafakkur ndayipvi bo fundi? Inu nde mba hindru iko ukana adjiri zindji harimwa e dunia inu. Iyo nde mba hindru iko utra imani, idjo utsongeza owizani ne balance yahaho, wende wadjaziziwa thawabu hata ushangaye pvo bangweni kiyama. Ibada yambwawo at-tafakkur, ibadatu tafakkur. E ibada inu mdru ifanya, hantsi le fidjo. E wakati hindri, hata wakati hindri, hantsi le fidjo mkali baraka. Numéro 1, oharimwa ibada inu yambwawo at-tafakkur. Inu e mitrume nde mbendru waka utrendewa ifanye handani. Nde mitrume na, nde mitrume. E mbendru ya handani waka utrendewa ifanye duniani pvanu. Raha wedjanikwa o utrume. Sababu fubesa yo mitrume, no? Raha kwadjaka mtrume. Bahi nde mbendru waka utrendewa ifanye. Nde mbendru iko uheza mdru daraja. Wafanya ibada inu hata Mungu hawanika ze daraja, hawanika utrume na daraja. Bo mwana. Renge ibada inu ufanye Mungu adjo hurenda wali. Kapvwana kaudja mtrume tsena. Sha Mungu ngudjo hurenda wali. Wallahi lazim. Uqsimu billah. Ngamhulapviyo ha Mwenyezi Mungu. Bo mdzadze. Bo mbaba. Bo shababi. Eka urenge ibada inu huifanya. Wallahi, wone namna udjo ukaya. Ngodjo ona changement. Ngodjo ona hama, pvala usa ngawe hari, ngodjo ona ngawe harimwa e mawali wa Mungu. Nde mawali. Nde ze ami za Allah. Ngodjo ona daraja namna udjo uka bo mze. Ngodjo ona ze karama Mungu adjo hunika zo. Nde ze karama Mungu adjo hunika. Mungu, ngodjo ona valeur Mungu adjo hunika yo duniani na akhera. Ngodjo ona utukufu. Ibadatu tafakkur. Ye mitrume inde mbendru handani waka utrende wafanya. Mungu hawanike ze daraja. Ina randisi, e mtrume Muhammad haifanya. Ndro. Ye mtrume Ibrahim haifanya. Ndro. Ye ibada hambwa, ibadatu tafakkur. Ewe ifanyadje? E mdru ufanya. Ye wakati ndri, izo mdjo hudja partie 2. Tulia batsana mdjo. Ngamhandisi izo wandru waifanya randzi. Mtrume Ibrahim haifanya. Harimwa Suratu Al-An'am. Suratu Al-An'am. Suratu Al-An'am. E ibada tafakuri ndayi. Mwanadamu horenga wakati yakentsi, wayeshe, yafikirie e namna e dunia iliyo, ne namna ze mbingu ziliyo, ne namna e ardhwi iliyo. E inu ngiyo na heure na heure, tulia batsana mdjo. Izo ngamwaswili, e mdru ufanyadje, tulia. Sha ngamhelezo ibada uyo welewele kalima la at-tafakkur. Inu ibada yambwao tafakkur. Inu tsi swala. Inu tsi zaka. Inu tsi usoma Qur'an. Inu tsi ufunga tumu. No, inu yambwa ibada tafakkur. Mdru ngudoka na wakati ya ukantsi, yado djifikiria. Basi. Ngofikiri basi. Ngofikiri ndri? Nde zindru Mungu yaumba. Ne yezi ya Mungu yendesao. Basi. Kutsurenga mswafu bo usome. No, no. Iyo ndrongo inu wadji. Autre chose. Ngodjo soma Qur'an, autre chose. Inu ngo urengo wakati basi. Ngotsokantsa weshe 20 minutes, 30 minutes, chaque jour, ou chaque 3 jours une fois, ou chaque semaine une fois, wende udjuwe. Eka ngofanyo chaque jour, eka ngofanyo dans 3 jours, eka ngofanyo dans une semaine, une fois ou deux fois, ou chaque mois, deux fois, trois fois. Zahe ngandzao, itsipvitse une semaine rawe djafanya. Itsipvitse. Ye mtrume akaufanya, tulia ba mtrume zina mtrume akaufanya. Sha ngamwandiso za mtrume Ibrahima ngeni dje za mtrume Muhammad namna akaufanya. Inu ngokontsi waweshe basi. Ufikirie basi. Ngotsokantsa weshe. Watsina mba mdru. Tsi mdrume, tsi mdrumshe, tsi mwana, tsi mdru. Ndawe weshe basi. Ndawe weshe basi. Undjo fukoni waweshe. Au udjivure mbapvi hanu waweshe. Wambie mdrume haho ka bo mdrume hangu ngamina hazi nandzo nifanye. Ye nimwambie, yo tsi mpaka utsambie mdru, tsi mpaka umwambie. Tsambie ka bo mdrume hangu mina hazi hangu nandzo nifanye. C'est bon? Ah. Mdjorenga 1 heure de temps utsi nipare bo mdrume, mina hazi, ah. Bo mdrumshe ha, amina mna hazi nandzo ndjo fukoni ho nimfanye. Apvo ngalo wana bandani yapvo, mina mna hazi hangu wa mishe. Allah, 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 Allah. Mina mna hazi wahangu wa mishe. Basi, mna hazi wa mishe. Mna hazi waho wa weshe. Yambwa ibada tafakkur. Undjo shambroni, wende udjuwe. Ye ngiyo hantsi fidjo. Ye isanga hata sanga, amdjoka uhambia ze minutes ze ndrongo hantsi fidjo. Udjivure waweshe, ukentsi. Ngotsokantsi, upva uso ho kibla. Ye ntawaze, ye ndjema nde ka utawaza. Sha eka kudja tawaza, kapvatsi problème. Yenu kuna ka uswali. Non, inu kuna kauswali. Eka ngamina ze règles, oui, wala tufanye, wati mana ze règles zako, tsi problème. Inu kuna kauswali. Inu ngotso djivura ukentsi. Wandise udjifikiria, udjika centre, wandise. Ze mbingu zinu namna zilio. E mayingu yale namna riko upvira hula ze avion. Ha. Ati Mwenyezi Mungu mbole. Ha. Ze nyora namna ziko uheya. Ha. Ye bahari ila pvo itsoheya yarenga wandru wahafa. Pvale woneke maludja yandise fidjo ye bahari. Utata. Ye bahari ila kweli. Pvo itsungodja pvala izi ya iridi redjeyi. Ha, chaque jour, bika isipandra yarenga wandru. Yani, ngotsofikiri basi, nde zindru Mungu yaumba bahi. Yombo ibadatu tafakkur. Iyo nde ibada nkuu duniani. Bofu, hantsi le fidjo. Ngarendo étape étape, mwandzo nihweleze namna ikofanya. Eyo na faida ndri, eyo na thawabu ndri. Yo mdjo koheleza. Ngamwendo hambapvi, hambapvi, ili welewe randzi mkana baraka. Ngamhelezo ibada randzi. Je t'explique c'est quoi duniani. Nde ibada mwando mdu. Yo nde ibada nkuu duniani. Ukentsi udjifikirie. Basi. Fikirie Mungu aumbu, udjifikirie shahula ulawo, zindru. Pvalo kwele katsi lemba hindru, ho mbani nge tahaniyo. Namnadje Mungu yapanga ye mba yinu, esho sha uso lekodjo, lilawa hunu, ila ngalendo hata lidjadje. Ha? Esho sha uso tsende ho mshanani, ha? Liroha. Kumasa. Ha? E madjina ha yapviri hunu. Kumasa, ye namna Mungu yapanga hunu. Yani, ngofikiri, yamba, ngotsoka ntsi ba, udjifikirie basi, ufikirie zindru Mungu yaumba basi. Basi. Basi, yo nde ibada yendza sawabu hindji duniani. Yo nde mbendru ikukana daraja harimwa wizani. Yo nde kutsongeza mndru aka wali wa Mungu. Eya, nde mitrume, namna kufanya. Na Mtrume Ibrahima haifanya. Raha idjaka mtrume, inde mbenu mndru akotrenda ndisa. Karitsina imani. Dje, ndimana pvoko ze imani zatru ngizo faible. Oka imani inu karitsuidjua, wala karitsuifanya, wala karitsuidjua. Bof, yo ndimana pvoko ze swala ngasi faible. Swadaka ngasi faible. Ibada ngasi faible. Swibira karitsina, ngiyo faible. Ye mana ze ndrongoo zinu pia rilo faible, ye ibada yo kapvatsi. Inde kupanga mndru haka wali. Ibada mbo Mtrume Ibrahima, ye Kur'ani ngelezao. Na rishile Mtrume Ibrahima, ridjo udjeza Mtrume Muhammad sallam. Ili ndjo mwelezani namna hi ibada mndru akofanya. Mwandzo nihwambiye randzi. Kwela undra, wedjo kubali uka inu karitsuifanya. 98, kapvatsi mndru na, kapvatsi mndru djo ibada iyo. Mndru kwatsuifanya. E 2% wedjuwa wo kwatsuifanya randzi. Beso washashi. Edjo amba kweli ngudjo tapara mwadjibu kabofu izo kweli. Sisi ndo tsoka mndru ngufikiri kabla ho swali la nde ibada. Non, non, non. Habo fupi tsudjuhe masihu. Wallahi, ngudjo parisa wana washe wadjuha masihu. Wallahi, miswira rimwanyi, wallahi. Watru mama rimwanyi wadjuhe masihu waswali. Wadjuha waswali. Wadjuha waswali. Sha kadja paro fanya ibada ilo, kayi katsudjuwa. C'est vrai, c'est pas vrai? Wallahi, ngapvo na tsubuka bufu wani mdjuwa masihu tsi swali 3 heures du matin. Hadjuha swali. Ye nguono kela nde ibada nkuu. We muzisa, ewe ukantsi wakati basi, kudja zingara mswahafu, kutsu swali, kutsu soma, sha utsokantsi basi ngofanya ibada nkuu ya duniani. Iyo ibada ndayi. Utsokantsi basi ngofikiri basi, ngofikiri zindru Mungu yaumba, rawe, re zindru, re ze mbingu, re aruri, ngofikiri namna ze mbe zila, ziko utulia ila la hutsindzi, ye mbe kedja tafidjo ya huwa, ye ngamia, tafi, shamo, bwao bwada ngamia ila, mna mwana mtiti mraba kantsi, ngamia ikantsi, ye mana itso udjuso mdu yani waza barindani. Badi Mungu yapanga ngamia, itulie, ido ni respecte, ze nyombe zile zisi respecte. Ani, kwela undrabo, c'est vrai, c'est pas vrai? Wallahi, katsi muzisa, ngamdjambo bofu, c'est vrai. Udjambo bofu, c'est vrai. Sisi nga Mungu, wallahi, ngamdjo hamba kabofu, si udjuha hata masihu mdru aswali hata 3 heures du matin, mdru udjuha mdru afanya ibada, mdru asome Kur'ani. She ibada mandi yoyo mdru hata mdru katsudjuwa, kanu yo ibada nkuu. Yo nde ibada nkuu. Yo nde ibada nkuu harimwa maesha ya mwanadamu. Narendele, Mtrume Ibrahima hafanya ibada inu namnadje? Narishe Kur'ani. Mwenyezi Mungu alezo. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض. Ya salam. Mwenyezi Mungu amba, rika honesa Mtrume Ibrahima izo raumba, rimonese e ibada ya mwando nkuu duniani, rimonese o utukufu wa Mungu. Shiya aya, Suratul An'am. Mwenyezi Mungu amba ndini? فلما جن عليه الليل رأى كوكبا. Mtrume Ibrahima henda kantsi yeshe. Ebo, rakati mtrume, inde ibada mndru ako handisa, eka mndru ngwandzo ende yake wali. Mndru ngwandzo uke mndru mtukufu ha Mungu, duniani na akhira, wende watukuziwa duniani na akhira. Mwenyezi Mungu amba, فلما جن عليه الليل. Wakati uku wandjia, e masihu yangia, masihu yadja. Ibrahima hakantsi yeshe, hadjivuru. Ngufanya ila ibada. Hakantsi, hadjivuru mahala yeshe, hendza. Katsoda hakantsi mbapvi hanu nda yeshe basi, harimwa hawa, ngondze mahala hadjivuru hakantsi, ngutsoangalia ze mbingu. Nda yeshe, رأى كوكبا, Mwenyezi Mungu amba, hawono ze nyora, hawono nyora, tu étoile. Hadjuse matso angalia ze nyora. Ha? Mndru ula na puissance. Angalia ze étoile zile namna zauniha, zauniha. قال هذا ربي. Ibrahim amba, woyi nde Mungu wahangu swiri. Woyi nde Mungu. Angalia namna zauniha. Ibrahim ngufikiri, nde ibada, mbo ibada ufikiri. Mndru tso kantsi afikiri, ndzima ndzima, ngandzo kantsi ufikiri ndzima ndzima. Ibrahim hakantsi angalia ze nyora. Ha? Woyi nde Mungu woyi. Amba هذا ربي. Nyora étoile, tsa zingalia namna zauniha, ho mbinguni, ne fidjo. Mwenyezi Mungu eleza, فلما أفل. Habaki hafikiri hata, wotasi. Masihu ya kamili, ngedjo wotsofikiri, angalia ze nyora ta. Ha. Ta! Ze nyora zilawa, le tasi ngalidjao. Ibrahim amba, قال, hamba. قال لا أحب الآفلين. Hamba mi tsandza mba hindru ye existe wo wakati, wakati kayitsi. Hamba no, wetsi Mungu. Hamba non, non. E mafikira yanu tso, non, c'est pas bon. Hamba non, ze fikira zinu, non, c'est pas bon. Hamba kena ukiri Mungu, ya existe wo masihu, wo mtsana katsi. E yapvo ye wendeso e mitsana ndo. E yapvo ye wendeso wandru wo mtsana ndo. Ye uniko wandru e mariziki wo mtsana ndo. Hamba wo nyora, katsodjuwa ka Mungu. Mana, asila watu ukutu, be mtsana kasifanya hazi. Vavo non, non, wetsi Mungu. Ibrahim hadiso fikiri. Hafikiri. Yambwa ibada tu tafakur. Ibada mndru fikiri, wallahi. Mtru Ibrahim hakantsi. Hendza handa limba hindru. Ndo da hona limba hindru, harinde dje yatembea, harida redja hadja kantsi. Ibada, inu yambwa ibada tu tafakur. Hadja kantsi angalia le djuwa. Halimbita o mwezi udja, e masihu yadja. Ya pvili, deuxième jour, hadja kantsi tsena. Hangalia o mwezi, o mwezi uniha, ndo mwezi. La lune, o mwezi uniha ta. Mwenyezi Mungu eleza, فلما رأى القمر بازغا. Wakati yaono mwezi waunishiya ulo mbole, raha ne ze nyora, mwezi ngo mhuu. قال هذا ربي. Hamba shi, woyi nde Mungu woyi. Ba o mwezi ngo mbole, raha ne ze nyora. Hafikiri hamba, woyi nde Mungu swiri, yaunishaye duniya yinu, o mwezi ula. Mwenyezi Mungu hamba, فلما أفل. O wakati o mwezi walawa hamba la. لئن لم يهدني ربي. Eka Mungu kadja nokowa, yaniguide, apvo tsipoteya. Woyi tsi Mungu. Hauka o mwezi ngo pvo masihu basi, pvo mtsana kapvatsi. Kena ukiri Mungu yake mwatiye. Non. Mwenyezi Mungu eleza, فلما رأى الشمس بازغة. Ya Allah. Pvo mtsana udja hendza henda tembeya, haono le djuwa, hadja kantsi. Na pvo sontsi piya ngaronao le djuwa, kata paro fikiri. Ibrahima haono le djuwa. Nguliwona inu siku, sha haono ka non, non, nge bidi nikentsi nifikiri. Nifanye ibada tu tafakur, nifikiri. Haono le djuwa, le djuwa lido, hadja kantsi, harida kantsi pvo mtsana. Angalia le djuwa. Mwenyezi Mungu eleza, Suratul An'am, hamba, فلما رأى الشمس بازغة. Wakati yaona le djuwa liwala. La bole, le djuwa ngilo kali kata liunishiya. قال هذا ربي. Hamba, woyi nde Mungu wahangu woyi le djuwa. هذا أكبر. Hamba, linu bole, djuwa lini. Linu la puissance, liunishiye duniya. فلما أفلت. Wakati yaona le djuwa pvo maharibi ta lilawa, kalidjauni. Ibrahima hafikiri hamba non. Le djuwa ndo pvo tasa ta pvo maharibi. Kedjadjo kiri Mungu yake mtsana, sha katsi masihu. Yawe masihu ye wendeso ndo, ye uguide ndo. Kena ukiri Mungu yake mwatiye. Jamais. Mwenyezi Mungu hamba, فلما أفلت. Wakati le djuwa lalawa, قال, Ibrahim hamba ndrini? إني بريء مما تشركون. Hambiyo wandru ka ngami hule neze ibada mfanyao. Mtsutsaha niabude djuwa uka kalitsina équilibre, ngilo na mtsana tsi masihu. Mtsutsaha niabude mwezi, ngo na masihu kotsina mtsana. Tsi mdjuwa, hamba non. Hamba إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Hamba pvasa ze fikira zahangu iho nafaliki, nde yaumba ze mbingu, ne yaumba wo mwezi, ne yaumba le djuwa, apvaha nguhendo hwe nafaliki. Angalia ibada mbo, ibada tu tafakur. Ibrahim hamba apvasa iho nafaliki, إني وجهت وجهي. Apvaha tsifaliki. للذي خلق السماوات والأرض. Nde yaumba za pvasa. Isi no yaziumba ndo. Ibrahima iho ndo yafalika pvasa. Hamba pvasa e ibada nandjiya pvaha. E yaumba zimbingu zinu ndo. E yaumba no mwezi unu ndo. E yaumba nele djuwa lila ndo. Uka le djuwa ola tsi Mngu, uka lidja pvo mtsana liroha pvo magharibi. O mwezi tsi Mngu, apvo ngapvo mndru ulendeso. Ibrahima ndiso fikiri. Ngapvo mndru ulendeso. Le djuwa pvo mndru asilendesa. Mwezi pvo mndru asilendesa. Basi, ndopvi ya uyendeso. Hamba apvaha ngamtsaho sha nde yaumba zinu. الله أكبر. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. حنيفا مسلما. حنيفا. Nde dini ya nyongoha. وما أنا من المشركين. Hamba mi ntsi pvwadzima no wandru washirikiyo Mngu, lazima niabude Mwenyezi Mungu. Yapvo iyo raha Mtrume Ibrahima katsi mtrume. Samba ka Yesu prophète. Avant, apvo ka raha katsi mtrume. Raha katsina mba ndrongo yadjuwao. Inde ibada mndru akotrende handisa ile imani ya mndru, mndru afikiri zindru za umbwa zinu. Ufikiri. Ibrahima handisa ibada iyo. Nge haka hudja ila imani ndjiye. Nge haka hudja nikwa zila daraja. Nge haka hudja yandiso hara. Apvo raha katsi mtrume. Usifikiri. Apvo raha katsi mtrume. C'est pas prophète là. Handiso contre yala masanamu. Handiso contre mbaba he uka ngwabudu sanamu. Ye hadjuwadje na pvo kara kadjaerewa ndrongo ha Mngu. Uka handisa ibada pvo tafakuri. Hadjuwadje djo uka sanamu, uka nde ibada. Handiso djifikiri uka no. Ngamwabudu sanamu dje. Sanamu lidje. Linu ngalitsurongowa. Kalitsunika mndru mba hindru. Nisiabudu ya statue mana djedje. Handiso fikiri, yona pvo ibada. Ngufikiri izo yawonao. Mndru fikiri izo yawonao. Subhanallah. Haizo, nariroho harumwa Mtrume Ibrahima. Eshele ndjo mwambiyani, e ibada inu mndru ifanyadje bo fundi. Mwandzo niwaswili harumwa e point, ili nimwambiye, e mndru ifanyadje e ibada inu. E mndru ifanyadje bo fundi, ili mndru yaheze daraja za mawali, eze fadhila zahayo ndrini, o utukufu hayo ndrini, ezilipvwa hindri, ze daraja zahe ibada inu. Yo mndru akawaswili tsi yalawa, dans quelques instants. Sha mbo tsikandza nihwambiye o wandru waifanya, harumwa e Qur'an, ishelewelewe, wandru tsufikiri kayo ndrongo. Numéro 2. Na nihentse mitrume piya, ba wafanya, Mtrume Ibrahima hafanya, tsingunike mitrume pvira. Mtrume Ibrahima, ntsina uwahi nivumbuwe mitrume piya, na ridjo harumwa e mtrume wahatru. Mtrume Muhammad sallam. أول ما بدأ النبي عبادة التدبر. تفكر. E ibada ya handani mtrume yefanya duniani pvanu. Nde ibada inu yambwao ibadatu tafakkur. Nde ibada mndru kantsa yeshe, yado fikiri, ezindru Mngu yaumba, hauka yo hwendjeza imani. Eka kukantsa weshe ngo fikiri, yo hwendjeza imani. Yo hurahatsa roho, yo huheza daraja ha Mngu. Hauka ukantsi ngo fikiri zo Mngu yaumba. Inde ibada ya handani mtrume yefanya duniani pvanu. Subhanallah, sabarindi. Hauka, ehe ifanyadje bo fundi. Tuleni wambi, ehe ifanyadje, hatse fidjo. Eka udjo angalia Qur'ani piya, d'abord isoma usharti udjuwa maskini. Ngodjo hundra aya, Mngu hamba ndrini, أولم يتفكروا في ملكوت السماوات والأرض. Era haka mtsuka ntsi mwadjifikiri harumwa ezindru Mngu yaumba, izo aya za Qur'ani. Aya ndro wadji Mwenyezi Mungu hamba, قل سيروا في الأرض فانظروا. Na mwende mwangalie izo Mngu yaumba. Aya, izo aya zindji harumwa Qur'ani, ngodjo ishiya, قل أولم يتفكروا. Eba nura haka mtsuka ntsi mwafikiri, mwangalie izo Mngu yaumba. Izo aya za Qur'ani. Nganu siku. Sha ibada iyo ka wandru kwatsudjuwa. Ibada iyo wandru kwatsina haja nayo. Haurambe ignorance. Haurambe wandru kwatsidjuwa. Ze aya ngodjo parisa ze aya Mwenyezi Mungu lezuka. أولم يتفكروا. Au قل. Ngodjo wambia ze aya. قل انظروا، قل انظروا، قل انظروا. Yani قل سيروا في الأرض. Na mwendo harumwa ardhi فانظروا. Na mwangalie mfikirie zindru. Zo piya ze aya izo ngezo. Basi ibada handani mtrume hafanya nda inu. Harenge 3 ans. Yapvo haina mndru asaelewa uka inu inde ibada nkuu duniani. Bofu. 3 ans, mtrume hafanya 3 ans. Harumwa ibada inu. 3 ans. Kapvatsi swala uka haringu swala dhuhuri, yo kapvatsi swala dhuhuri. Yo mutse raha katsi mtrume. Raha katsi mtrume. 3 ans. 3 ans. Mtrume pvo yalo jeune shababi, harenge 3 ans. E ibada yinu, ndo mahala haka udjanikwa utrume, harimwa ibada yinu. Ndo mahala haka udjanikwa utrume, harimwa ibada yinu. Yambwa ibadatu tafakkur. 3 ans. Haka ufanya, hadwenda harimwa mlima wambwao Gharu Hira. Eka ndo sha mtrume hairo Kur'ani harumwa mlima, ye wakenda rende. Hafanya 3 ans. Yetsu ende yakantsi pvo dju iho basi. Harende, hado djifikiria ne zindru yaziwonao. Bahi. Ye fikiri, eye umba zinu ndo. Badi mdjuze ya umba ze mbingu zinu. Ha! Badi mdjuze angalie hawa yinu. Ha! Angalie milima yinu. Ha! No. Eye umba zindru zinu, tsi nde masanamu yala. No, ye sanamu lila wandru waliabudia ula mri. Kayidjadjo kiri mri ula uumbe zinu. Non. Non, non, c'est incroyable. Non, c'est pas possible là. Ndiyo, yambwa ibadatu tafakkur. Mtrume hafanya 3 ans, 3 ans, 3 ans. Yende daraja, mtrume tswenda yo, Gharu Hira, wo mlima mhuu, mlima mbo Jabalun Nur. Bo fundi beza djeleze minutes zadjahisa. Upveza urambie namna mndru akofanya ibada. Antse fidjo. Tsibakisha na 10 minutes, il reste 10 minutes. Shile nuhambie namna mndru akofanya ibada yinu. Il reste 10 minutes. Mtrume harenge 3 ans maha miraru, ngutsuenda harimwa mlima, basi ende kantsi yeshe basi. Da yeshe. Inu mndru kakantsi yena mndru. Tsi mndru mme, tsi mndru mshe, tsi mwana, tu wasweli. Kena ukiri ukentsi pvanu, e mndru mmaho akantsi pvala, wambe ngofanyo. Non. Kena ukiri ukentsi pvala, e mndru mshe akantsi pvala, ngena, wambe tsidji concentré. Non. Inu ngandzo ka weshe, da wa weshe. Tu wasweli. Udjifikiri wa weshe, direct. Ya Allah. Basi malaika namna wako huona. Eka ukantsi weshe ngofikiri zindru Mungu yaumba, no utukufu na izo. Wallahi, ngotsohezwa. Indo, izo ndizo zikoheza mndru wali. Yo nde kuheza daraja, uka mndru wayi, ngufikiri izo Mungu yaumba. Basi mtrume hado henda. Yo ufanya 2 semaines wakati. Hata yeka djo dahoni. Wofu, ye udja harwa yo mlima, montagne, wambao Jabal Nur. Wo mlima mbole, pvoko hata sita video ya pvo mwono, wakati mndru akoheya tsenda hata pvo hari, wakati nafanya video tsenda hata tsilemewa. Na pvo pvasa ilekeziwa mbapvi, ilekeziwa itulwa wana taraja mbapvi tete mndru adjoka uheya. No wakati wo kapvatsi hata taraja. Wakati wo kapvatsi yapvo mi ngotsorwa ro mlima, he mtrume aka urwa reheya. Basi hata 2 semaines raka nadjo dahoni. Na pvale mndru mshe wahe Khadija ngo dahoni. O wana hahe ngwao dahoni ngwamlindao. Mtrume Muhammad sallam. Mdzadze Khadija yo upvesha hula. Ipvanu ngamwelewa ye faida he ibada yinu watukufu. Bo mdzadze uhundre mba wakati o dahoni kako udjivuri mba wakati udo fikiri udo fanya ibada yinu. Wanashe hatru. Urenge mba wakati undjo shamburoni hawa weshe. Urenge mba wakati udjivure mba pvahanu weshe ufikirie. Utukufu wahe dunia yinu. Utukufu wahe yaumbe dunia yinu. Utukufu namna zindru zaka hudja udjifikirie. Mdzadze hatru Khadija, ye upihe shahula. Habaliya. Hedja pvontsi, do pvontsi. Hayimi pvontsi. Hari kiyo, hapara mtrume. Ya, hampara. Kiyo! Mtrume nge pvo dju iwe. Nge pvo dju iwe. Mtrume haroha hula djahimi hamwangalia. Esha hula tseshi. Mdzadze Khadija. Esha hula tseshi, tseshi. Wallahi, ina wanadamu watsodjo ibada yinu. Sisi mndru adjo amba, ewe mndru mme ndi. Yenda la, yaka ule ho msiruni hula na mi ngami pvanu tsilala mishi. C'est vrai, c'est pas vrai, mais c'est kweli. Tapez harimwa j'aime. Yakubali tapez harimwa j'aime. C'est vrai, c'est pas vrai. Mndru adjo amba, ewe mndru mme ndi. Amba ngolalo harimwa mlima iho. Na pvo ngapvo itranda she matseshi. E makafiri wado shangaya. Hata Abu Lahab hamba, non, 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 non. C'est bizarre là. Nda sababu ntsi amba Muhammad. Ngena mndru mshe mwema. Udjiso. Deni la kisheo mdzadze Khadija. C'est bizarre. Ngena mndru mshe mwema udjiso Khadija. Wa mapesa tajiri na nyumba ndjema. Hende ngulalo harimwa mlima hari ngufikiri mbingu na arudhi na tsidjedje. Ha, wakauna bizarre. Mdzadze Khadija ngwelewo ka inde ibada ya mwaku duniani. Mndru shinda kentsi afikiri. Mdzadze Khadija apvesha hula djangu kukutsi pvala. Mtrume hadzubu hala ule mndru mshe. Mdzadze Khadija ça va ngo mnono wa watoto se, alhamdulillah. Kapvatsi problème, alhamdulillah, mashallah. Haya, renge shahula. Amridini he, mashallah. Yapvo ndi, apvo mdjo dja ushao, après demain, pvala 2 jours kana kawona mdzadze Khadija. Pvala 3 jours, 4 jours, kana kaumona, pvala kana kaumona. Ye mtrume ngufanyo, pvala nge pvo dju hula. Pvala tsonda pvo dju hula nda kantsi ngufikiri. Sha, namwelewe ndro, bo fundi endelea, raha nedje endelea. Mwandzo ntsi mna ndrongo mtiti yapvo. Sha pvo wanashe ngamdjo mdailiani mbapvi bo fundi. Hindri. Handzo apvaha mdru akentsi dahoni ado djifikiri ya umba pvahanu mdru alo swiri. Dje. Hawake mana mtrume yakenda harimwa mlima, iho hende yakantsi yafanya 3 ans ndo kubaki iho, ngutsodja hawono mtru, wakati udjo dahoni afanya emwa, adjo dahoni hawono mtru, mdrumshe wahe no wana, hari dahayo. Wakati ufanya une semaine, kadjadja tamaka. Wakati ufanya 2 semaines, kadjadja. Wakati emwa kadja. Sha emana mdrumshe wahe pvahe. Yapiha we mba hindru yalo swiri enda wo hahimi pvala mninka. Ndapvo kam, mdzadze Khadija pvahe nge swiri, uka mtrume nge pvo dju pvala za kwali. Ngufikiri, ndrongo zahe zindru zilo tulia. Ndapvo mdzadze Khadija yalo swiri, yalo tranquille, uka mdrume wahe nge pvala. Katsina mba fikira ya ushetwani. Na mwelewe, rashele bwa ndroume. Embapvi yoni si wadaliya watru mame mbapvi, mdjuni samihi, ngenendele. Bo fundi pvanu ibada mdru fanya, antse fidjo. Tankelekeze sta mdjo koheleza namna mdru akofanya ibada inu ne zamna ne zindrongo mdjo koheleza pva tankelekeze. Sha mwandzo ni profite iyo ntiuka. Esheleye. Mdru atsidjo dja hende hambiye mdrumshe uka pvala hwisha ye darasa ya fundila. Hende. Nde ibada ya tafakkur. Tafakkur. Ufikiri. Halafu mwandzo nirenge une semaine nende mahala na keyo. Dahu. Dahu. Wele weto. Mdzadze Khadija kaswiri, uka mtrume. Mtrume nge pvo dju pvala. Ngufikiri. Awe. Esheleye mba sidjadja hati ya zigzag mendini. Awe, lazima rambe vérité. Pvanu mi handza neleze, sha mi handza neleze ndro, mrelewe ndro. Emana mdru kana helewe hadisi yo mdru atsidjenda amba, mdrumshe wahangu lekeza panye yapvo. Panye, lekeza sashi, hindri. Piha maele, mihogo, mikate, nyama. E, ngono da. Nabo, bakoda koni ba mwendo nafanya ila ibada ila ya tafakkur. Tafakkur. Awe, unakudjesha fundi ya tafakkur. Hai. Halafu kuna udjwa fanyo dahoni bo masiwa wakati wandru walala. Ntsi concentré. Yaani, kutsombidza wakati watoto watso dahoni wakantsa weshe wadjifanya. Watsamba pvahanu ho mdjini, hunu wende wafanya lera 1 heure de temps, 2 heures de temps, wadi waredjei. Hawenda wafanya masalani, macho. Eke mdrumshe nge swiri, kapvatsi tabu. Mdru atsamba kabufa bo. Eke mdrumshe nge swiri, uka kweli ngo wende, wafanye même 2 jours, même 3 jours. Kapvatsi, eke mdrumshe waho nge swiri. Eke mdrumshe waho aswiri, uka ngo wende, wafanye tafakkur. Ya hezi ndo Mngu yaumba ngo tsakomba pvahanu awe tsi wende wakentsi utafakur. Ntsina huziya. Même une semaine ntsina huziya. Sheka, ila tsi tafakur. Ila tsi tafakur, sha ila. Ila, utsoka uruma le dzina la tafakur. Sha pvala ngo wendo wa, zo wada uju, aizo watukufu, wa khairi shile, raze miniti ze djenda. Tsikandza ntre mna nukta unge nendele, esheleye mndru yelewe ndro ze habari, uka ngandza mndru akaye swiri ndro, mndru atsidje hamba ngo ndo mahala yuko mndru katsudjuwa, na pvala katsi harimwa fuko pvala ya twaliyao, ya fikiriyo, hau pvala hambilwa ha harimwa mlima ngufikiri, na pvala mndru katsi harimwa mlima, na pvala mndru ndo andza tunde, pvala mndru hatso hantsi le panye pvala, pvala halala dahoni mwa mndru mzade pvala. Oh là là, c'est vrai. Eduna inu. Utsodjuwa mwambiyo kamwe ndo na tafakuri, pvo masu yapvo, na pvala halaziwa harimwa kuri. Ila tsi tafakur ya ufikiri, ila ulazwa harimwa kuri, la kuri. Tsi tafakuri, kuri, ngodjo kuri. Pvala ze fikira zaho mndru maho nge harimwa tafakur, na pvale contraire asi laziwa harimwa kuri. Pvale nge mahalo pvala hasa, pvala halonjewa ni demi mama hula, halolonjewa ni dzadze hula, halonjewa ni hawara hula, na pvala ngotso twaliyo ke mndru menge pvala ngutso tafakur. Wo haroha 2 jours tafakur. Tafakur. La hawla wala quwwata illa billah. Naam, watukufu wa kheri wa imani. Narendeleshe leze minutes, Mwenyezi Mungu narihifadhi, watukufu. Baye dunia ishange, zindrongo ngandzawe tafakuri inu ikaye ya kweli. Yaani mndru atsidjo profite mndru ende mahala hundru adje enda do zini ya wandru, yuko mndru amba ila tafakur, tsofanyo dahoni pvo masihu, wandru asihu, udjo ufanye e tafakur, utsemba pvahanu karibu urendedje, tsa utsambe ngo tsa wende mahala, hauka eduna yinu ilo apvasa, mndru atsidje amba ngu tafakuri, na pvala mndru apve harimwa mahuriho. Watukufu, narendeleshe leze minutes, watukufu, ba ngizo ntsashi tsibakisha na 5 minutes, ba, reste 5 minutes. E ibada yinu bo fundi e mndru ufanyadje? Pvala risa relewe za mtrume. Eka relewa ta pare mweje emu ka bo fundi relewa, Wakati nimwambiyeni enamna mndru akofanya basi. Apvasa mwandzo nimwambiyeni emndru ufanyadje eibada yinu bo fundi. Sha ngamwandzo ritimize nukutwa yinu, nge nimwambiyeni nukutwa ya mwiso, enamna mndru akofanya ibada yinu, ne zilipvwa zahayo, wakati oritowa Fatiha. Rimwelezo nuka Mtrume hafanya ibada yinu, alhamdulillah, haifanya 3 ans, maha miraru, tsi un mois, tsi 2 ans, tsi 3 ans, haifanya 3 ans. Yo raha kadja nika utrume, yo nde ibada yatsoka nayo, pvo yasa wasuli 35 ans, 37 ans, Mtrume handisa ibada iyo, hatsoandiso yende kantsa yeshe yedjifikiria, yende kantso harimwa le panga la grotte, pvo djumwa wo mlima, ye kantso pvahanu pvala basi yedjifikiria, ezi ndrongo zinu, sabu wandru walo ho mdjini hula waabudiao masanamu, ani ngudo djifikiria, nizo wandru wafanyao. We, ufisidi fuli. Izo piya ngandzo ufikiri. Tsi ndeze mbingu basi, ndizo wandru tsina wafanyao. Ngudi wakentsi udjifikirie, ngudjifikirio. Sabu wandru wala ye mvinyo wanwao, ha, masikini, ye waabudiao masanamu. Hende ngutso udjifikiria izo Mngu yaumba ne namna eziliyo ne duniya no wandru. Piya ngudjifikiria. Baada yapvo, Mnyezi Mngu hapvwe daika Djibril. Baada ya 3 ans. Baada ya 3 ans, Mnyezi Mngu haka upvwe daika Djibril. Yadjiliye Mtrume wo mahala hula yakantsi haka udo djifikiria. Mtrume hatsonde mndru apvo muhimilia. Na baada yinu sa yetsoka hula. 3 ans. Yetsobaki 1 mois, 2 mois, 3 mois, henda la ule mdrumshe aredjeyi, henda la ule mdrumshe wakati, harudi aredjeyi. Hatsoona direct mndru apvo yamdjilia ho usoni. Hadja msurwa za mwanadamu, mndru ula ho hudja muhimilia. Mtrume nge daye yetso mlimani hula. Surwa za mndru atsoparo mwona Maka. Mtru yakaparo mwona. Katsudjuwa ka ula daika. Katsudjuwa ndrongo djizo, iko katsi mtrume raha. Yetsi ndrongo djizo katsuzidjuwa ndrongo za malaika, ngozidjuwa nda. Mtrume Muhammad ngudjuwa nda. Malaika ngwadjuwa nda. Kadja paro sha ndrongo za malaika. Kadja paro sha ndrongo za mitrume. Ye kadji usoma. Ye mndru tsudjo usoma. Sha ndo tsoka nda kantsi ula ndo fikiri zindru za umbwa ye duniya yo. Yafanye ibada bo tafakuru. Subhanallah. Baada yapvo haone mndru wala hadja hamzingara mtrume. Ye daika hadja harenge mtrume hamsasanya dja. Mtrume handiso roha hari, djifiri. Angalia. Hata mi ntsodjo shanga ya nini, ntsodjo shanga. Yewe wodjo kadja, mtsona ba nyinyi, mdjo kadja nyinyi. Mndru tso humdjuwa, watsuparo mwona, ulo mahala harimwa mlima weshe, watsuparo wona. Ye mndru wala kutsudjuwa hala nda huwe. Kudja mwona pvya lahu la hudja. Hutso mwona pvya djifurizi. Djwa, hosoni mwa. Hadja uzingara husasanya dja. Harenge mtrume hamsasanya. Ti, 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 ti. حتى بلغ منه الجهد. Mtrume handiso rindi nde. Hari, mdjifiri handiso roho, mtrume handja uhara. Mtrume ngu tremble, katsudjuwa ula ndopvi. Wala mndru hapvuliliya mtrume. Hambiya mtrume, اقرأ. Soma. اقرأ. اقرأ. Nde aya mwando. اقرأ. Soma. Lire. Mtrume hamba, ما أنا بقارئ. Mi tsidju soma, nisome ndri. Kwa? Mtrume katsudjuwa ye msome ndri. Hamlwa soma, ye msome ndri. Kuma. Na mtrume kadju soma, mbe ndo yandziwa. Ye kadju soma, zandziwa. Ye kadji. Ye ngu soma ndri. Hamba, ما أنا بقارئ. Mi tsidju soma. Wala mndru harudi harenge mtrume tsena hamsasanya. Ndola daika. Mtrume katsu soma, harudi mrenge msasanya kalufi mbele. فضمه, hamkaza hata wefu ba ndo msasanya. Mtrume hata bi hata ze respiration katsula, mtrume hasasanywa. Madjifiri ngalawao, wala mndru harudi hampvulilia mtrume, wala daika Djibril hampvulilia. Hamwambia, اقرأ, soma. Mtrume handiso rindi ndjo, ما أنا بقارئ, mi tsidju soma, ما أنا بقارئ, mi tsidju soma. Ça fait peur, hein? Ouais, ça fait peur. Kwela undra. Yani kubali ukaze ndrongo zikadja kanyangu na tabi. Ngapvo wandru dungo fikiri kamba no اقرأ, ile tso dzuba simple. Ndrongo za simple. اقرأ, udo shaka mtrume hambilwa soma. C'est pas simple, mtrume hata bi haswafi. Tsi bahi mtrume harindi ndra, ça fait peur, hein? Ho mndru tsoka mahala weshe mlimani udingo henda wekantsi wefikiriya ze mbingu, wefanya ibada ya ufikiriya, eze mbingu zidjadje, ardhwi idjadje, yaumba zinu, eze ndrongo piya, kutsudjuwa mbaro, utsona mndru hata uzingara usasanya ndo upvuliliya soma, kutsudjuwa. Eka hatso upvuliliya harimwa wo mlima ula. C'est vrai, ça va, eka mndru hatso upvuliliya harimwa wo mlima ula. Ha? Ho mlimani hatso uzingara upvuliliya, iho hauledjeza, ho, mtrume katsudjuwa baba. Hamfanya deux fois. Ye troisième fois, mtrume harudi hasasanyiwa tsena. Hasasanyiwa tsena. Mtrume handiso rindi harudi haledjeziwa. Ye troisième fois, ndapvo mndru ye daika hakamwambia, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Mtrume hamba, ماذا أقرأ؟ Eni some ndri? Ndapvo ye daika hakamsomea. Yamwambia, اقرأ باسم ربك الذي خلق. Soma he le dzina lahe Mngu wahaho yaumba. Allah, خلق. Nde yaumba. Ndazi nufikiriyao zinu. Yaumba ze mbingu, yaumba mbingu, yaumba ardhwi, yaumba wanadamu. Ngamwona wa ibada ufikiriya. Mnyezi Mungu haka udja na ndrongo hamba soma. Ya Latif.